what your nan taught you. And if she didn't teach you, I'm your nan now. No. Kia ora, nau mai hoki mai, ko Aunty Trish tēnei. Inflation is hitting us all hard at the moment, so here is another cheap and easy recipe to keep all the pukus in your whānau happy. Ko te kai o te rā he boil up. Anei ngā kai me whakauru atu. He kōiwi poaka, he kūmara, he rīwai, he wātakirihi, ā, kaua e wareware, he tote. Tuatahi, tīmata me te mīti ki roto i te kōhua. Tāpiri te wai kia pēnei te rahi. Whiua te tote ki roto. Whakamahana kia wera, kōhua mō ngā hāora e rua. Tīmata te waruwaru huawhenua. Tapahia kia wāwāhi ki roto i te ipu kia kōhua. So our meat has been boiling away for 2 hours now, and about this point we're going to add our greens. So here we have 2 bunches of watercress that has been rinsed and pruned, and it's just going to go straight into the pot. The last step in preparing a boil up is making your motumotu, also known as doughboys. Now this is the way that my nanny taught me how to make doughboys, and if your nan didn't teach you, well I'm here to teach you today. Tāpiri ngā kapu e rua puehu parāoa ki roto i te ipu he uwhiwhi tote. Purua te wai, ā, kaurorihia me te paoka. Whakatakoto te puehu parāoa, ā, mirimiri, kaua e roa rawa. Parāoa pokepoke, tapahia kia piriri, tāpiri ki roto i te ipu kōhua, tunu mō te 10 mēneti. Ka mutu te tunu, whakakotahi katoa ngā kai. Anei tētahi tauira o te boil up. Heoi anō, kei a koe te tikanga mō ngā kai kei roto. And there you have it, a cheap and easy boil up that the whole house will love. Ko te reo te take.